Jengkha arnivang Aithe along kulat me kecho. Arni kangsam porphai nerkep ra achitim apor malom Jengkha arnivang Aithe along hum krepho sose akulat me chodet. Kheroni Police Station keparlo Jengkha along hum krepho sose akulat me chodet. Bangso me kecho along pop lake me rihing mate short circuit ajoine puta Jengkha arat atum pen jongpon. Menmen ame ade kethe ajok kulat ahemphu atum sitame kulat ahormu thangnat ta pejokdun longledetlo. Hum krepho akulat pen tangka koti hini sose ahormu nahokdunlo puta pherangke athengno nangthan pachinidun. Jengkha arat atum pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke me kepamet agari mate fire brigade nangkeledet ajok hormu pejokdun thekthedetlo. Lasi tebokhet fire station do nangji puta pherangke athengno nangthan pachinidun. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini Jengkha bojar along sitame me kecho, mo pen hejong apor abangke baji nerkep pen. Mate ladak Jengkha bojar ke kebon thailo ladak ke. Sitame inut banghini atum ketheklong ajoksi me theklong pen, labangso me cho pu kethan pen sitame theklong pen monit atum sitame kapamepdunji ajakong avedet, athe current pensi me kecho pinak. Amat dak along nerkep sirkep sose adokan me chopilaplo. Athe dak damage tame penang an property mate penang an adokan ahormu abangke damage the tan tanlo. Lapen ilitum along abangke isi abangke ningduk meme alam abangke lalo, ilitum along abangke dak tebok terai abangke fire brigade ave, athe ilitum ke dak pu pulo tangte Hamren lapen pu pulote Langkachot. Lasi menmen ke itum fire brigade kave ajok labangso adokan dak hum nerkep bak do adokan, hum nerkep hum kep bak do adokan tame me chopon laplo, totally si damage lo, totally si avepinlo. Lasi neli pudunji abangke nelitum ke labangso ahut apor ahut tame nelitum ahoklo, itum kevang, Jengkha kachevang Dongka pen kevang ahut tame itum dak kevang pen me kecho asonsi theklonglo. Lasi nelitum abangke theklong pen kecheng pen kejut ke theklonglo sitame theklong puvoiphit tame dak banghini thom ajoine jat ta nelitum klem kedelo, athe nelitum first ke police atum aphan dak thana mate outpost along tame call lo, call det pen tame nelitum fire brigade along call lo. Fire brigade abang nangkele nung der ajoine si me penang an dokan ahormu abangke ma just tame rapdun thedetlo mate jada ta klemdun thedetlo. Lasi non neli puji abangke ilitum along kenangsot abangke lalo, ilitum along kesung aphong aphong dopiklo kachechak nang. Jengkha along sitame aphong aphong me cho, lasonsi ako kedamtang tame Kheroni along sitame kecho dolo. Lasi ilitum along sitame labangso avarsai abang, fire brigade abang sitame ilitum along Jengkha punoi ba Kheroni punoi ba Kedongka pusitame tebok het abang ilitum non kenangsot mate non tongsekot pen nangpo labangso fire brigade abang. Lasi mo kevangji lang arni sitame lapuson pini abangke totally dak damage ketheklonglo. Nai nai lo, akror akror ahormu si dak damage lo, lasi dak ko-an dak amethang methang pen ko-an chepaduk pen labangso dokan itum methang akhei atum sitame dokan dodun do-o, lasi alangtum tame penang an ke loss thelo, lasi neli jongjong pen mate nelitum dak Jengkha arat pen kachiningri dunji ke lalo, tongsekot pen labangso Jengkha bojar along mate labangso kephodet atum aphan sitame sorkar pen sitame kerapji avarsai mate kerap ponvekji aphansi, rap ponvek nangji pusi neli chiningri dunlo. Kardom. Non lapu kelang dak anuman le, sungkep ke society dei ta sungkep bak dei. Sungkep. Sungkep bak dei. Lapen ko-an apor malom lo la? Check time abangke 8:35. Ladak me kecholongpo alam abangke current pen ke-short pusi, dak me cholongdetlo. Kalang. Non tame ladak hormu hortar angtu cholirlo ma mate het. La hormu ke save un-e pinlo. Dukan ta sungkep. Ke society ta hai mane exact tang nan ajo mate di pangthekthedetlo. Sa hormu ke ihum adukan mane save un-e pinlo. Konsi me riplo, me mane segi segi. An bang atangka. Hormu ke dak dukan kethe humni do. Humni isi hardware humni do. Hardware pulote dak ke ke-ongdung, mane punji atangka pensi bang sia hardware pulote kena ana punji atangka hormu si ko. Lasi lason ata itu. Ene pu anuman kori dam pulote itum kuti je tangka hormu dak ahok. Bang ke me kecho. Kethekdunlong mate achar pen dak tebok terai tebok thekdunlong arat ke dak tebok current dak dukan adung current a-post do. Amat laso current a-post pen short circuit. Dak pensi me keriplo. Dak pensi kethekdunlong, ba kethekdunlong tu na ka. Chiningri kangtung alam abang kedo. Sa Jengkha along abatai abatai ason Jengkha bojar me kecho konak dolo dak. Sita kepho batai tin sitame itum dak fire brigade avarsai abang apor ateng longle. Athe fire brigade abang chit Hamren pensi bangji, Lanka pensi bangji, Hojai pensi bangji, lasi dak Kheroni pen Dongka dak dak Jengkha along isi akimi non ason akesung abang ko hede. Fire brigade si, nang japra bisa de lahai hormu pajau. Fire brigade si apor pen dak si itum tebok het si itum dak an pen hok ni alam si ave lapen kejogi mane percentage si 10% si matha dampo. Mane un ta un. Non abangke hormu ke current ta dokok, adhok current pen short circuit lo, current dokok, current dokok, kene dokok. Lapen la gari ta kachonghong adhok atum ke kevang ta ahin ta dolo. Lahai kelet ajoine si pini la-an kan ahok nang. Lasi sorkar aphan si kachiningri kangtung. Jongsi dak nelitum havar along laso la fire service jongsi nangpi pulote lason akesung ke mo non pin tum kophe po pusi matha dam.